Famura. Aya tata ogera. Ngekwarengi serious. Mami ni nani umwana uli matari gusuka no gusuka. Mbubu mwali. Ikingi gwakora tata ngikiarengi. Tebe kena. Ngikiare. Tari kweyana ngikiare. Mutumeke tikutu ikusimba yana. Gwasalire. Nakinga ngikiare tata. Ngikwakorra umwana ubande. Umwana uli nje numegati yokaina gira kanje mano itina mukuna. No. Kwale tro. Mano itina mukuna. Kingeke tata. Mano itina mukuna. Uleshwa tora mukuna. Kingi kia moita. Ngoja kange kwanza muna kumanya no siasa. Wono kakimba. Ikianda ta nyombanki. Ngikianda ta buwa. Ai kuze na musani biyo na ngoja. Ntete tuigwana ngenta kama. Ngenta kama bintu bibiri bintu. Na tegere irentebi. Webe piko sena achicha nyombesha. Ya kakitokoreka no mumuru. Ojingo gacho. Ya. Unatuaberera mweka kama janda na pete. Tigaige ntoka beta nega komi. Nanango serikali na rero ndiaringi tukoigiza. Ona kwacho somere. Tari ngoko somerande. Ngoko ere sande. Ege ntokero. Ntia to baisa kwebo nkwanere njana inde tinde muhano mi. Mwezo kominto isi. Ya. Mundu biya bagitika. Ai nkoni. Tiga tato bali mo bwato baisa konko na njo ngambukeri bebe yao. Erega webe piko sena ache nyombe. Gento kende gya kabere. Webe piko sento manya ina na. Akitingo nyara kokwe. OCS no musani one no abasigana. Tiga to baisa kwebo OCS no musani one twarure na era. Tinte tia mangana ya ache kumbwata. Nukwete ngotebi mumura to baisa kweba umbeka ndonse. Tinte tia umbeka somolero tinte tia umbeka gento kende gyo. Bona amangana ya ukoraiga. Webe piko sena acha. Tiga ngenda tata. Upambane nakukania mangana y'abantu bono makwaletera abantu umwana ube ukwirire mwawo nyumba Ano yu tara kwa ngenda nje tindegina kusukuru mwana confirm ya mwana na confirm ni nonkor kareno confirm wa ya katatuka na kyota den kwa resta na kyota den kwa resta na kyota den kwa resta na kitoko ra ino nyukure ngeyo tombeka sama ngombe ko kendire nandiga noro inanya gwaka muntu tiganso kengenda koraiga ndugu bintu bicho kusarekaiga koraiga aino muntu maite na yes aino mwana minto my friend aino mwana minto tikako baiko data ojiba kadata na tukamire ka kitu tikagenda kwana tikae torona to kora mangana bantu mbamanya asikinjo no pabro konyonte biri gente kia konye gotete kina mne kubwe bakobisa evidence kagina na ino takensie kirumali ndi chingende yanko nsie kirumali ndi chingende kira koraiga iwangate ntumaite no rororera manyinga ndogera ogera tinko kokona muzacha boli na tukamaiga koraiga ochoko kali bintu bune bitata 99 ari gukane moiso mwana uyinje timokuneti no mete no nije kanisa ngo chine nje no mwana umunya mumoronge kabisa mwana timokuneti mwana unenjara esumu kwamwa enjara abwatomo mugati oyulisa karadi natokerwa Timeti kose na lisba ne ara kumugati oyo natokerwa kenengia motokera kenengia motokera ano yo aragera buya ngora igo inde kikiaba onde itigati muke otimokera nyendi yango namo de yenda arare ko chino amatoke ma nabwata puresa kwanya ko no maita historia na bwata puresa bona era koraiga amangana ya nchendoche nyuma bantu bataracha go saigwekana koraiga njitigansoka gake ikanda ko ano ndigeme chande igoro muzani muna twakiramo tukachibuare amo bono ndigeka ikanga gondi kancha bono ngakirende ngokona gondi kamonte tenge okay nakingo gokona Boleki paburante betiga paburu me dena so meta kagante ninga agante inga ke tora kore no go siri evidence kwagosi ogero go sete kana turuto mwana ino eroche atirimbuke sete mono koraiga igento karoneke na ningo kwatebi omanya bunokora igento kyoka torakore no paburu gotebe tinga evidence yebisu igento kyoka ndagotiboni gokore Nende negento narora no Ndege umwana mindo omwana oyo rando mutindeke Igo ngena mutindeke bwebe pi Tombeko mumura nkoirorera tuchukombeko onkwanande lakini egento sayora akore gyoka gekokonya na iguru mwana wete na bwegora ngeti oende okunye embera otinde ko mwana uri nende kindi kyanya kabugata gusembo yanga nyomba guseke onde nabaramo gocha nera gocha mwana ubaza Tigaiko nonde tabarochi oende okunye embera umubekime utuberera usimeke no amatoke iguru gake no borigwa tubaisa guchigotometomia maise njira gotometome ukire kwaigure ikigiokana kisaitora akonyana na keroki bono urore na kyo kora bwango bwango obeku mwana oye ngoro ime chinsa chitarahera na ndo naboko nyabasigari bali bayinanire onyore gusengori gwakare ngoraroroka nore nere otingwe igotinda agokonya rora buno gokora mangana yo
Ngakiri. tumanye ngakitokonya Aina. tunkwanande Mbutuko to kora kusim. boniga chinsanchiyo nsanchiyo tata nsanchiyo nonche nyorwa boniga nkwenda okwenda tata yu maisha Kichiko ngirana tika tokuri bwa. kuno kwane bichiko genda ligyo bokombe ende to saba hunde bamchiko manyama ngana Akalisi. kiri bisiri bwa Akasiri karanga nganyari kasi ko tikango natema. akimechando kie nabense ikeriga mwana acho kukwira mwabande obe ogera tutamukonya ngoja kabera tata nyumbi Imura makuri tata yole mbia na kyota mbiande eh kamwana ngalengo bwatiga kwa karand Hold, panic. Panic from the fear. bintu yoraini Alafu nakiwa panic kwanza maskari wako what or something. Action. ke na kyota tata mbia mbuyande na kioli karate nina ande tayo ande relax nkekebe mwana nkoligiga timedio kwa mondoleire mwana kyoyo mwana kyo kale koli Chantel oyo korabera minto Chantel ningo ngakyo baskari wako kuminya kioli ya bintu Mete bintu byao mbili bia ngaki gwantebi Babylon nakia mangana kwa gosiri yatinda goseronde kene ngeo ngaki gwanta iban Chantel nkoli ingachi beso kale inga Chantel ndana Chantel nkoli ngaya gutoka kwani ngayari ngo bantu mu maiti gwantebi mweske uli korabera ni bauli omukaiga nkiakora bena busimu nkiakora atobolete akababura tali sukuru akale besa nere kara igungote medenja kerongo kokora igu kerongo rango chidil gete chiyeta obe wono besa nere gutumu na ise kurungumbu bona kora Guerra. Besa nere gutumu kurungumbu che school fees ndete to chi divert to moino mnaliri to chi karange boli tikangote iga Pablo by the way na tika na mangana mange ayoti sai ngakite chisabu asana lengo ya o wale kaibete gwancho ntige o kaibete ya ya tindaiba na tole ka by the way na kanisa na irana mangana bana yo kunya komboli gose nini ebinyoroga kinyoreke nkiabega kongo ngana utali onse tiga entare tukwana chinsa utagotiga Oscaria ya tiga na tingobo tikendai nkio gose karatata gerambu yante gostora ranga lakini serious kwa ndole ro mwana we haja kitabu na utukombolia mangana ya bana na indi na ukani ngakinje tinyo mangana ngayo mwana bono ngera ne skuru muramo ira skuru ya gise nyumba konye nyumba kinga kiko bono utete ngera muri gemechi ngoba gutalirana na baraba mochiere so babo moisi ori ogera bari gichiru tubunecho ndeti maiti bono ntete tokolega sina tumuri singe toko manyora edil ne edil ndibuwangu ne kanisa ngo chitata ngera no muntu twarurare tigamenya ke kanisa kanisa no konyo konte chairman ya koira ngi gwali mwara na toleka actually manga binyoro nini mwana ira rabona moko morigi ochoto tebe tiganje minyo ke kanisa ngara kingo chibwata no torai kingo chibwata cha konte nga o enda